Lenda bwana nkhani yake kuzana ndi mkuluyo. Mkulu amene amachokera ku Malawi waphedwa. Mkazi wake wamupha. Pamene ndinena pano adawawa aphedwa. Enda amene apanga zimenezi ndi mkazi wa pano amene anamukwatira. Izi ndi mmene zilili. Adawawa zina lawo ndi Joseph amachokera ku Nzuzu Malawi, amakhala mu dziko la South Africa Lodiam. Ndipo adawawa anabwera mu dziko la South Africa mu chaka cha 2006. Akhala mu dziko la South Africa kwa nthawi yayitali. Mu chaka cha 2014 anakumana ndi mkazi uyu. Kenako ndi mkaziyo anayamba kuvana. Anayamba kukhalira limodzi. Uku apanga mabizinesi awo okukhoza mipando ya galimoto komanso malufu a galimoto. Izi ndi zimene amapanga. Kenako anagula nyumba ku Lodiam imene amakhalamo. Anazagulanso nyumba ku Limpopo kumene amachokera mkazi uja. Mu chaka cha 2020 Joseph anaganiza zakuti akwatire mkazi wake chifukwa anthu amakhalira limodzi ndipo anali ndi ana atatu koma anali asanakwatirani. Ndi anapita ku Home Affairs kukapanga marriage certificate. Atangopanga marriage certificate mavuto a nyumba mwake anayambira pamenepo. Mkazi uja anambobwesa azimuna osiyanasiyana iye uja akachokapo. Mkazi uja anayamba kuledzera. Mkazi uja anayamba zibwezi. Ndi Joseph wakhala kudandaula chifukwa mkaziyo ndi iyeyo ali ndi ana atatu limodzi. Joseph akhala kudandaula sizimayenda. Kenako anangoganiza zoti banja lilithe. Ndi amamuwuza mkaziyo zochani banja lilithe tikapange cancel marriage certificate. Mkazi uja anakana. Then anamuwuza mkazi uja zochani iweyo ulenge nyumba ya ku Limpopo icha, ine nditenga nyumba iyi. Iwe ndine lisiyani. Tizingosamala ana athuwa. Ndi mkazi uja anakana zimenezo. Anamuwuza Joseph uziwa chani ine nditenga nyumba ku Limpopo iyi tigulitse tigawane. Joseph sizinamvekere bwino. Ziteka bwanji? Foti ine ndi munthu wakachuma ziteka bwanji? Kenako mkazi uja anakanitsitsa. Joseph akhala kulimbana ndi mkazi uja, nyumbayo itayama kumawiri kumbuyo ndi utsogolo. Mkazi uja anachoka nyumba muja kumakakhala kumbuyo. Joseph umakhala tsogolo. Kumadikira tsiku limene azachoke mkazi uja pamalo paja kuyendera yake. Nde ana waja amakhala nawo limodzi. Amapita mbali amapitanso mbali. Komano mkazi uja amabwesabe azimuna kuseri kuja. Joseph akachoka apa amabwesa azimuna. Ndipo anaja amamuwuza mama anabwesa mamuna izi ndizi. Nde Joseph ankamulangiza mkazi uja. Of course anasiyana. Amamulangiza mkazi uja zimene upangazi sizabwino. Mova pa nyumba pano tili ndi ana athu tukhala nawo limodzi. Ndi akamaona zimenezi zomakhala zoyisa manyazi kwambiri. Chonde khalidwe limene lileke. Mkazi uja sizimamvekera bwino. Zotsatira zake anangoganiza zomupha Joseph. Ndi anabuka magangster. Joseph ali ku shop kumene amathamanga anthu okwana atatu anangobwera. Osadziwika kumene achokera. Ndikuwaombera Joseph. Ndipo Joseph afera pompo. Ndi akuluakulu asadza kupusisena zaka zapano. Amabwera ndi nkhope yachikondi, amaonesa chikondi. Amaziwa zakuti mafolena amagwira ntchito molimbika, mafolena amaziwa njira zopezera ndalama, mafolena adanzeru kwambiri kuposa azibelawo. Azibelawo chimene amaziwa ndi kuba kokha basi. Ndi amapita kwa mafolena. Akapita kwa mafolena amakhala ndi target iyi. Mkulu ameneyu andipangire ndalama. Ndi amabwera ndi kankhope kachikondi, maonesa chikondi. Mistake ukazamukwatira, kuzangomukwatira nkukhala ndi marriage certificate. Mafuru amambirira penepo. Target yake amafuna akuphe kenako atenge chuma chija azinjoya. Azizake ndaziti mkazi uyo ali ndalama, mkazi uyo ali ndalama, mkazi uyo makuti ndi zimene amafuna. Amafuna status ya chuma. Ndi amagwisa ntchito mafolena, chifukwa akudziwa zoti mafolena amagwira ntchito molimbika. Ndonga tukhala naye kwa zaka 15 or 20. Koma ukazangomukwatira mavuto azambirira pamenepo. Ndi akuluakulu kumakhala osamala chikondi sakupusiseni. Sitinabwere kuno zasaka chikondi, tinabwera kuno zasaka ndalama. Era zifumu nkhani imene nabwera nayo lero ndi imeneyi. Ndi osayiwala kupanga subscribe kuti nkhani ngati zimenezi zikachitika zizopezani mosavuta.